habang uram sawi tongo jesaba Khlaijak jorao thangai jorao samung paidani bagai Phiyaba baksa tangbediri habanogrago Phiyaba obohai mangpli nuksaya habanogo borok gri eba sebok khoroksapono gri Phiyaba habanokni jwngferang rok jwngjal phen rok gorokjak obohaino mangpli kasui feka ubagra khor agruni jwngferang nigomni jibi habanogo diboni damsini lai thangbo khoroksapono gri habanogo eba ofiso komputer room gri salbrumno obohaibang mangpli kasawai tongo borok gri phono Phiyaba jwngferang Maguna Khlaijak tongo phen rok gorogoi tongo hasini jwngferang tangbediri montri sawai tongo jwngferang no banchiriti eba bitut bajaw hiri Phiyaba tabuk sumo obono jwngferang obohagi Maguna Khlaijak tongmani te jorabo habanogo phaya khlaibani abono kitingi tangbedini montri bobahai yabrese কোন জায়গাটা রেসিপি কাজে ঠিক করি মানে 11 বাজে আপনি কি পাইছেন না কি হয়েছে কোন সময় স্যার রাতে হয়েছে 10-15 মিনিট এই ডিপার্টমেন্টে কি তা লোকই নাই ঠিক